Neposlušni zečići. Jedan nestašni zečić pobegao je u duboku šumu. Trčao je ispod crvenkaste paprati, zbijao šale suvilim lišćem, igrao se skrivača s grmljem, vevericama, plesao s lasticama. Kasnije, nakon toga divnog dana, pala je večer i šuma se zamračila. Vratimo se kući, rekle su veverice. Ostavši sam, Zeko je zaskakivao da uhvati lagana bela perca što su padala s neba. Malo pomalo sneg je prekrio čitavu šumu lepim belim tepihom po kojem je Zeko ostavljao tragove. Mala okrugla rupa ovde, okrugla mala rupa tamo. Onda je noć uspavala šumu, a zečić se šćućurio pod jedan grm kupine, zamotan u svoje smeđe krzno. Visoko gore, zvezde su nastavile svoj sjajni put po svetlim nebesima.